Hold up. Mir maachen hei eist klenge Stäbchen op. Geet dat? Alles an der Rei? An passt op, wann ech net, dass der dat heie verschëtt. Mir hunn der puer nach puer present, mee dat gëtt. Bichelchen hutt der? Hei ass e klenge Scotch, dee maache mer lass. Geet dat? Alleguerten de Scotch, Scotch lass gemeet? Bis dann ass dat Wasser ganz oder nach de Scotch? Do ass eng kleng, e klenge Scotch hei drop. Hues du dat schonn lass gemeet? Perfekt. Dylan och, alles an der Rei? Perfekt. Ok. Donc, le petit bâton, klenge Stäbchen. Mir fueren net bis ganz hannen an d'Nues eran. Et geet duer, wann der just hei vir rafuert, gell? Just bis, Dir gesitt et hei, just bis hei vir, gell? 5 Mol dréine mer ronderëm an da maache mer et ënnert dem Bee duerch bis bei den A. Jo? Ok, da kënnt der alleguerten ufänken. Ech kucken iech net an. Braucht der een e Spigel? Nee, ok. Kënnt roueg de Kapp e bëssen no hanne maachen, wann dat besser ass. Déi zwee Nueslächer. Déi zwee Nueslächer, seet den Här Direkter. Sou, tipptopp. An da maache mer dat. Gitt mer déi kleng Partie vun, oh, du kriss en neien, dat ass kee Problem. Vum Bee op.